The problem of the day ni Nancy iti Cagayan nga napauluan iti OFW. Alright, ayan sagudayan nga ron ti surat ti Bagayam Nancy iti Cagayan. Dear Kasing, sakbay man ngayon nakiburay ti pakasalita kasinyong kablawang kay man iti naragsak nga aldawyo dita Nemars Studio. Kasama tayo nakablawak ni iti padak nga dumdum nga ken na kanayon nga nakasubaybay iti programam iti Facebook. Nadalapos ko dito live streaming mo kasama tayo ni Dadim idi adak pa iti balas yu taaw. Ang kalpasan laeng ti dua atawen nga panagtrabaho akas OFW ijay abroad wenno ijay balas yu taaw. Saan ako na pinalubusan nila kay kung agsublipay. Ket dayta ti parikot mi. Ta halos awan mo tinapnap anapanan na dati panagabroad ko. Ta iti lasod ti dua atawen halos nagbaybay kami laeng kadagiti nautang mi iti panagabroad ko. Ket kayat ko kuma agsubliak pa tapno rugyan min ti agurnong iti asawak. Angem dinalat ta kayat. No apay nga saan nakon nga palubusan ti asawak nga agsubli di abroad. Dayta man tinak in-inoten nga isalaysay kasin ket kastiman nga rugyak nga rod ti amin. Anya, nailako mo, dagiti inapit mo. Halakay. Uwin bakit? Kat apeng org nga nakamisuot ka. Kat apeng agsinnaay ka ngay. Nalakok ngagpaiso dati apit ko ang naglakamot ti pananggatang da. Takalakamot ti nateng ita. Anya? Uwin nga ron. Iso nga maluksawak. Iso nga dati laeng tinaglakwak bakit? Unay mo tan, Oscar. Kakaasi ka nga agtaltalon. Sakit itang agapit ka, dahito ilain tiyawat mo kanyak. Umanay nga rin dahito, kita ka adot bayadan tayo nga bills. Kendi kita anak ta. Masapol da di eskwela da. Kendi ta inaudi ta. O agat gatas pa ilaing aging gaita. Iso nga rin nga maluksawak ko nakmait. Araramidig mo ti amin. Sana bale. Nung sumaro nung panag-aapit. Baring no nangat-ngaton ton ti presyo tinateng. Takas tama mo ti presyo tinateng bakit? Alan, awan ti maramidan dan. Unay mo to. Agsalukag ka ngamin anasaya at sakit na putot ka nga putot. Saan kumamad ka kasi tiriga tibiyag no saan mo nga pinagsasaran mo ti. Unay mo to kasa. Kaya nagayatak urod kumamad aya. Kat siyempre. Kayang kamot akayang. Anya? Tilad pulis pilosopo nga talaga. Maalam pala ta agang angaw. Nagrigat na orti pa nagbiyagan kakaasak ng mga budget ti kwarta ngayaw awat mo kanyak. Hindi mang sabol kayo di sa bali nga pagtrabahuam, magsapulam. Wala. Inak maagdiskitar baring no makabuludak ti utang manen. Manay na yun malatang manay na yun ti utang tan. Saan na bale? Dadagiti dadakkel ko mo, ti pagutangak. Uray pa'y anak kababain, Oscar. Kumakat saan tan nga, mangnamnama pa'y kadagiti naganaking ka. Alaway, nakaduman nga sa umon, bakit? Pasensya ka na. Unay ka matan. Ngala. Kasta nga talaga, titi. Panagtalon anak ka, Saan nga iti agnanayon? Nangato ti presyo tinateng. Problema karon na nang nukasanok nga. Nukasanok nga i-budget dati inyawat kanyak ni Oscar nga. Daglakwan na iti apit na. Iso nga umayk pala mangibaga ti bagasyon nanang. Taado mo ti... Uwan, umay kalagta anak ko. Taado mo ti bagas may.
Kadakdak kami laang matan kanitatang yo ti mga agyan dito balay. Hmm, Alawon ti isupi nga igatang mi. Pagbayad ko latang iti kuryente ken data kasapulan ti kiti duang nga apo ko yung eskwela da. Ay na. Hmm, Sakit ni. Malulang duala tawanan. Agbasan tumatan tinaudi. Ala, anusan nyo lang anak ko. Kasta nga talaga ti adda pamilya na. Kumakit ng tuloy ko dati arapaap ko idi nga mapanabroad. Ni man, kitain nyo ni Maring Presi, nanang. Oh, apay ni Presi. Kit ni, agparparenovate ti balayan. Upat atawon na pala di abroad kit. Nakapinpintas ti biyagdan. Saan mo ngamin nga ikumpara ti biyag mo kadakwada anak ko? Ta siyempre, ubing pa ti anak yo ide. Idi panggap mo ti mapanag-broad. Sa bagay. Okay. Amang ano, saan mo ko mga naaywanan na kita anak mo? Anyang arod ti pilyam. Deta adaywam ida nga, basid na pailaang. Saan mo't kidinanang? Ang no, adala ko magundaway ko. Kaya't kung ituloy ti arapaap ko nga maka-abroad. Tapno, lumungaw mo ti biyag mi. Ang impan panunutik tinaudi mi. Alakit, kabailakbot pailaang ti agawir iti apo kok anak ko. No bilang laang takayat mo nga aga-abroad, no lakit di umanugot ni Oscar nga asawam. Akit padasim tigasat mo ijay. Kaya't yung sawan nanang, aywanan nyo no ko, tinaudi nga anak mi. Wun ata amaw nga saan mo't nga kabailan ni Oscar. Adamon lata iti talon. Kat dagiti duwa nga inauna kan tinagtinga. Kaya damot ten ti bagbagida. Saan ka de? Wun nanang. Isumati dayawag ka dagiti duwang anak ko nga. Dadyon ka ni Melody. Amudan ti trabaho ti balay. Amudan nga aywanan ti bagbagida. Ala, nasaya ato kasta anak ko. No ti panunotom kat ti inaudi yo. Saan mo pa kadanagan? Uray ibatim to kanyak. Anak ko. Nimit, maring president yung mawawag. Ay, sumbatak man. Oh, hello, maring presi. Napaawag ka man dito messenger. Ha? Ay, agkasapulan ti amom, iti kaduam dita nga OFW? Nagawid din diti kaduam idi. Ay, alaman nga rod, mare. Iwan amare, kahit kula unay. Apo, Diyos ko, di mo laam mo itay laeng kat pagsarsaritaan da ka kininanang. Nalagip ko laeng nga rod. At saan ka di nga nagidanta ko mga nag-abroad, angim saan mo't ngayong manugot ni Oscar. Tababasit pa di kita anak ko idi. Wen, aman, kahit ko. Ay, kahit naman siguro itan dadakkel mo digiti duwang anak kon, tapos di na odi, mabalin ko kanong ibati ka ni nanang. Wen mare, ay na, nakaapal nga rod. Anya nga saan? No, nakapinpintas diti balay yun, tapos agpa-renovate ka manin. Sakit, makita nga, wen, kanayin ko nga makita, digiti anak yo, kanila kay mo, dakkel tinagbaliwan da. Wen katne, adaman gayam barong tricycle yun. Ni paring Wilson, wen o kastaon ti, wen ilastog na mo't nga dabarong alugan na, sa nakarelo-relo, nakakwentas iti gold, sa kanayon nga mangisibro iti arwaten na. Ay na, kasta kami kumamot. Siguro no nag-abroad mat idi, nalabit nga, kas kada kayo kat nakalungaw kami kumamot ten.
Ay na, nagrigat na nga. Uwan nga rod, nagrigat ti biyag. Kat okay mo't angim, pasaray, nababati presyo tinatang. So nga basit lang ti paglakwan na nukwa. Alaman nga rod, mare. Uwan, agyaman na kata inrekomenda na kadigiti amom. Alaman nga rod, mare, tulungan nakman nga rod, para iti panakaipag na ti papel ko. Uwan, kasaritak to ni Oscar into nung rabii. Sigurado ak nga umanugot isuna. Tangamin, uray isuna ket madlaw namat nga. Marigatan kami, tikas nga kasasahad mi, iti biyag, mare. Alawan, mare. Ulitek tagyaman king ka. Bye. Oscar, lakay. Pasensya ka itayin, Anya? Iti inyawat mo kanyak dati naglakwam iti natang. Amok nga matiti naramid ko. Nga, gapo siguro iti stress ko, gapo iti rigat ti biyag. Tapan panunutek nga ro, dagita paggastuhan. Awan tayo nga man natin siya, bakit? Uwan angam saan nga na sayati naramid ko nga. Nakasla pagpabasuling ka pa, no ape nga narigat ti biyag tayo, hindi nga makitkitak mo ti sakripisyo nga mapanagtaltalon. Awan ti anyaman na dahi kanyak, bakit? Dahi tamat ti dayawag king ka, Oscar, lakay. Ta saan nga tinutupan? Anya ko mga ruti maganap ko, no tutupang ka. Awan mo't tinasayat nga maited na, no tinutupang ka kuma. Baka adang agka-problema ta ko na. Makatiman, harakupin ka man. Unay ka matin. Taman lang aglambing ka kanyak, bakit? Kat, naamiris ko nga rin nga maditi naramid ko, kat makonsensya ken may sa, kahit ka kumakasarita. Ha? Adya ka diti pagsaritaan ta. Panggap na di arapaap ko nga, mapanagtrabaho akas OFW di abroad. Akas domestic helper. Ha? Apa nga nalagip mo dayta? Gabo ka dita, agsasaruno nga, nababati presyo tinateng? Kaya tagpro-problema ta, iti, para iti panggastos tayo? Win nga rod. Ay. Aging ga ka di ita, kat saan ka pa'y umanugot nga? Padasik ti gasat ko dya, brod, lakay. Tabaring lumungaw mo tan, tibiyag tayo. Amok na ikarkarigatam ti amin. Nancy, bakit? Kumakit siyak ti mangbiyag kada kayo nga pamilya. Saan nga uso dayta itan? Kitain ni Maring Presikin ni Paring Wilson. Nakapinpintas ni biyag daytan. Nalabit nga papadatay lat biyag idi. Sakpe nga nag-abroad isuna. O kita, 4 years na pailaang. Dakkal tinagbaliwan dan. May istorya ka kanyak ni Paring Wilson no da kami di talon. Masulsulit ka no peng agtalonen. Takanayon ka no ba't ngagipawit ni bakit na. Kan baka ka numarugtan dagiti barong nga sapatos kada barong nga kawis na. Saan ka kadi nga umapal kini Paring Wilson? Tano siyak tumot kada di abroad. Iti igatangan kan tumot iti barong nga sapatos mo, barong nga kawis mo. Kan patarmihan tanto na iti balay. Basit pa nga min tinaudit ha. Adamat ni nanang nga pangibatsak ka no. Manugot ka din ni nanang mon. Isuna pa kidi ati mga ihat. Imbaga na nga ibatik ka no ni Chuchay ken kwa na. Ta iso ti makaamo nga mga wiren. Sana balik ka da June ken Melody. Takabailan damatan nga iwanan ti bagbagita. Alan alakay, umanugot ka kuman. Kahit ko launay nga lumungaw ti biyag tayo. Panpanunutik. Amang ano marigatan tanton nga mangpaadal kadakwada nga talo. Magigiddandan ton. Sabagay. Sige. Talaga lakay? Umanugot ka nga agabrodak? Wen, salakit di.
Ikarim kanyat. Tiyan niya. Nga agan-anad ka kanayon ni Jay. Amo man. Sa bali nga lubong ijay. Saan na bali tagkadwa kami kini maring presi? Ha? Talaga? Wen, iso na tinang irekomenda kanyak iti amo na tagkasapulan dati baro nga kadkadwada. Katulungan dak kanupay nga mangiprasis iti papel ko. Oh. Nasayatan o kasta. Wen garod lakay. Ay na. Kita mambat tigasat ay ha. Ano kaano nga ti marik nata talaga trigatan. Isumat ti sa sangbay ti gasat. Wano ti grasya nga kunada. Isu nga gundawayan talakay. Kat agyaman taim manugot ka nga aga broda. Ikarigatan ta nga anusan ti panagin na dayo ta bakit. Kastamat ten nga anusam ti mayadayo kanigati anak ta. Katikarik nga ramidik ti amin tapno jak baybayan ida. Ikarik matlakay. Nga an-anusak mat. O reno andayo akada kayo. Ikarik nga aramidik ti amin tapno nulumong aw ti panagbiag tayo. Aramidik dayto para iti pamilyata. Gaguri ka. Sa bali na ti pagtungpalan ti saritaan tan bakit? Ag-agkamot dagiti bibig kon. Dahiti mo't perja mo't ti moment ko mat. Gagagangay lang tanakaragragsakak. Ngamin, kalpasan ti mano nga tawin nga panagrigrigat. Adamot lang ang namnaman ti pamilya tayo nga lumungaw. Iso nga kahit ko lang mo't agragsak ta. Celebraran ta dahiti nga kanito. O sige. May atak ta ko lang bakit. Ituloy ta nga magtagin nagag. Nakaragragsakak unay-unay lakay. Makit-kita kung ti future tayo. Pumintas to ti balay tayo. May gatangak to dagiti kayat dagiti anak ta. Magatang kunto mo dagiti kayat ko. Kan siyempre si ka. Di ka di mauma ka dayta. Kakarag-karag nga motorsiklom nga service mo. Ay kit naman kanayong nagperde. O di gatangan kanto iti baro. No lakit di adak di abroad lakay. Magatang tayo to amin ti kay kayat tayo. Akas kadamaring presi kini paring Wilson. Ken ti pamilyana. Ituloy ta ka ro din. Sige. Gaputa, imanugot ka nga aga brodak lakay. Parang sa akin ka ita. Ken mabayag tanto nga di maaramid na kito anya tikit mo saan bakit? Aramidik ti amin lakay. Ay talaga? Wen, iso nga, aglabos ta nga duhan, tarugyag. Rugyang kan nga paragsakan lakay. Una bakit? Una yun bakit? 5 minutosin nga. 5 minutosin nga. Nga kang kanem deti hotdog ko bakit? Ngamin mabayag ko ito nga makanda ito mayatak mo't kidi Angim, guri ka bakit? Apay, mga nuaglipasak. Madi. Ay, sige. Mabit lang. Apay nga rabawan na kon. Ha? Kadgaputa, sikati agsakripisyo nga umadayo bakit? Agtrabaho iti balasyo tao para iti pamilya tayo. Para iti masakbayan dagiti anak ta. Rumpeng na laeng nga supapakak mo't deta nga sakripisyon bakit? Anya tikin mo sa winlakay. Kadgaputa, kinan mo ti hotdog ko. Kanak mo tabibingkam. Sika nga talaga saan? Sa anak pa nga nagahit, tadyak mo napakadaan dahito nga gundaway. Sana bali bakit? Naruwamak ti karuutan, ijay talon. Talaga?
Una, saan ko akabuting tiruot? Asak-asak kag tiruot bakit tandaanam? O sige, ano iso ti kayat mo? Basta laki din nabugwan. Una, bugbugwak. Diyak lang nalagip nga inahitan. Okay lang. Basta laki di nabugwan ko lakmat. Kana ka. Alag kayang ka nga ro din bakit? Tasyak mat timangan. Ay, sige lakay. Oh, Oscar! Para iti sakripisyong iti abroad bakit? Namaya dayo kandak iti anak ta. Oscar. Kandak iti manong nga rabii. Nga mail-iliw kanto kada kami. Oscar! Kanahay mo nga laglagipin nga. Ada kami la dito yung agur-uray keng ka. Na mga karkararag para iti salunat mo. Nga awan ti dakas na mapasamak keng kabayat iti kaadam iti abroad. Nagmayatin lakay. Takada sakripisyo kat. Ada dilpat nga kasukat na. Katuwa na bakit? Mano nga tawin mo ka di jay? Sigun kay ni Maring Presi kat doa tawin ti kontrata. Sakto, mabaling nga agawi dito. Dua tawin. Sige. 2 minutos pa nga rod nga kanak bakit? Ay, alaman nga rod lakay. Magusto ako launay. Oscar! Oscar! Gusto mo na hindi panlangan mo rin no jak inahitan. Ay, karaman ti imas na dahi tabakit. Unay kan lakay, naglaing ka nga talaga nga agarado. Kito na, manalo na nga ron bakit? Lakay! Gusto na. Mabawa ko lakay. O sige, bakit? Tapno no. Agad dandan nga maitayok, iji kalangitan. O sige. Sige, makaambo ka rin bakit? Nagganas ka nga tugawan lakay. Nagganas ti agkabalyo iti rabaw mo lakay. Nagganas mo ti pa nagkabalyo bakit? Na yun. Laka. Nancy bakit? Oscar! Nancy! Kaano nga iti flight mo anak ko? Into no may nga lawasin nanang. Ala, ano san yun to ni Chuchay Urino no kasi nga naku ti isuna. Saan mo't kamangit, kaasin na po Diyos. Ano san nyo laing nga surut-surutin no kwa ta? Kapig sana nga agpag nagtaray-taray. Saan mo nga pakadanagan ni Chuchay? Tikid di panunutam, kitibagim, bayat iti kaadam ijay abroad anak ko. Saan na kami pakadanagan ditoy? Di pa'y iso nga panunutam. Tapno di pa'y iso nga paka-stressam. May ruwamak tumit siguro nanang. Takas tamat ka no ni Maring Presi. Nga ididamo, gagangin lang nga mailiw iti pamilya na. Ngayon nairuam na kanon. Nairuaman nga na ure ada yung suna kasla asidiglaang mati pamilya na taadamot ti social media. Kaya adamot ti cellphone nga mabalin na nga pangawagan katakwada itinaldaw. When matkit di anak ko. So ga, ti panunutam kat ti pagsayaatan ti pamilyayaw. Kat no patsim na iso ti paglungawan ti pamilyayaw. Asot iso nga ron ti aramidam.
bantayan niyo ti pamilyak nanang. Mm. Ken ananusan niyo dagiti anak ko. Nga saan na balit na nasaya at mad ni Oscar nga asawa manak ko. Agtaloy ka kengkwana nga dinabaybayan dagiti anak yaw. Tumulong ak laeng kadaytoy apokok ngay naude nga ni Chuchay. Agyaman ak nanang. Ala. Thank you nanang. Awan ti anyaman na anak ko. Ay pasensya ka na naistorbo kan samat. Saan na balin? Ala sumarikan, Nancy. Ay, apay, kwa, damagi ko mga rod no, kasano ti panagyanta dito yung balay ni ti amo ta. Kat, no awan da, makaamu kalatamot ti bagim nga aginanano, awalaki dit makakita king ka. Isumulagayam, itayag pala nga, mangsapsapul king ka, dakagayam dito yung silid ta. Ni ka di paring Wilson dita ka video call mo? Ha? Saan? Anya? Sino nga rod? Diti kachat ko nga foreigner. Foreigner? Tiamok na ni paring Wilson. Ha? Api nga ni paring Wilson, di pagarup mo nga ka video call ko. Ada siguro ita jay talon day jay. Una ta. Maki-video call ka nga naka-braken pantilaeng? Maring presi? Bebe amlet ta. Uri makita da. Di kiti foreigner nga kachat ko, saan damot ka maala? Mabitlaan. Ilipas ko lang ti panagsarita mi kin ni Muhammad ta umayak ton tumulong. Sige. Siyak ton tagluto. Ta ituloy mo to jay daldalo sa itay. Sige. Sige maring Nancy. Sumaron lang ton. Sige. Ala. Sala nagalasakit kita hindi kasi nga nakabraken pantilaeng ni Maring Presi nga makichat iti foreigner. Anya nga tati maganab na. Diyos ko inakbala ituloy ti trabaho kon. Ay sige. Okay, when? Sige, umayag to. Agkita kanto. Ala. Ang damat man kasarsaritan ni Maring Presi nga. Lalaki, jigit ti balay ti amo miya. Ada kagayam dito Maring Nancy. When mare? Sino dahi kasarsarita mi jigit? Ni Alfred. Ito Filipino nga driver iji karuba tayo. Anya dito yung tadnaking ka? Imenak rin nagalwan ti anya. Diyan mo kwenta siguro dito yung bracelet. Ada ka nun nang ipadawat king kuana. Nabalur ka no dito Ang imapin ka rin nagalwan na kamari. Agar-aram ka rod kanyak ni Alfred. Agar-aram king ka? Wen. Saan na ka di amo nga da asawa mo? Kin adda anak yun? Ay naamo na. Kit ori iso na. Adda ka numat asawa nan kin anak nan di Pilipinas. Kit apin rod nagpapaaram ka king kuana, Maring Presi. Ay naawan mo ti makaam mo. Kin may sa adayutay mo iti Pilipinas.
Saan laki di nga dumanon ije Nalaki di saan mo nga idandanon, saan nga maamuan nila kay ko. Angim api nga makin-inarim ka, mare. Nalaadakit kita anday ta. Lipliputam ni paring Wilson. Ay na. No sa anak nga agsalukag diti abroad, lumong awaya ti biyag ti pamilyak. Isungor nga, kanayon nga nagdadakkel ti pawpaw ko, iti pamilyak iti Pilipinas, gaputay ikandak dagiti lalaki. Lalaki? Tiket mo sawen? Aduda? Ada Nepalese, ada Bangladeshi, ada Indiano, ada Pakistano, ken Pilipino. Anya? Kat siyempre, aramatek matipintas ko atap no, ano ti maipawid ko di Pilipinas. Di kahit mo sawen? Makirelasyon ka iti sabat na dumaduma nga lalaki kadalahi? Wen, saan ba't nga maampo nila kay ko? Aw mo ti baka mo, no di datalaeng. Anya? Kasi ka ano kayat mo? Suruan ka. Tapno dagdakkel mo ti maipatulod mo di pamilyam. Saan mare? Saan kung tupulos nga maaramid data? Gaputa dakkel na baso late nga raramidem. Ilada ka. Basta saan ka gibulpulong ijay Pilipinas? Oh, tandaan siyakti ng tulong king ka, tapno maka-abroad ka. No di mo kayo tiraramidi kakit, saan naklat nga bibibyanganin? Nalawag ka di, Maring Nancy? Uwen ngam saan ko nga kanunungan dahi tang raramidin, mare? Saan ko nga ibagay iti pamilya? Ngam sapi ko tama ka amiris kan tumutlaeng nga dakas ti raramidem. Ay na, saan nga dakas no paglungawan ti biyak ti pamilya? Oh, awan ba't ti maalada kanyak? Awin angim ni, lipliputam ti asawam. Saan na bale? Amang ano lipliputan nakbat ni Wilson? Iti kaadak ti abroad. Anya? Ay na, bakit? Nagdakkel tinagkot no nga. Kadi. Kas na saan kumot anadlaw? Saan mo nga nadlaw at akanayon mo nga makita ti itsuram iti sarming, tinaldaw. Angem, nagdakkel ti diferensya na. Sipod idi napangkadya brod. Katita nga nakaawit ka. Mano ka di aldaw ti bakasyon mo dito eh? May sabulan laing ko Tapno makasubliya ka dago si Jay. Kumusta amat nga ron ni Maring Presi? Apay nga saan nga nagawit? Saan ka di nga? Agpadamat nga naglipas ti kontrata yon? Nagpintas di balay ng paring Wilson itan. Dito nga tayo. Saan mo't nga nagbaliw apulos? Lalo pa nga di maan ti balay tayo. Anya nga rod lakay kat damok mo't pailaing ti agabrod. Ken halos nagbaybayad talaing ti utang hindi mo na nga tawon. Sa deta nanayunan mo't ti alikaman ang installment mo't. So nga rod nga naskin nga agsubliak iti abroad tapno no ti kasta. Makaurnong tanton para iti masakbayan na iti anak ta. Ay. Apay nga dinagawid ni Maring Presi. At ako masalud-sutik yung kalakay. Anya day jay bagat. Panagkunam. Agbababae nga kadi ni paring Wilson. Bayat iti kaadda ni Maring Presi iti abroad. Paring Wilson? Saan mo't? Saan namat nga awan mo't iti kahit ko sawan mo ka din nadamdamag nga na-involve so natin sa bali nga babae when no saan man awan tinaililing keng kwa o resin no awan no kasi ni parang Wilson isuna dati tao nga
Patsik nga saan na nga liputan ti asawa na. No arak agad kayat na. Arak sa laing motivation na. Angim no ti babae, panagkunak at saan? Saan na nga raramidin da ita? Api nga na nasaludsot mo bakit? Kwa. No pampanunotem, nga siyak, bayat ti kaadam ijay abroad kat nagaramidak iti dakes. Saan? Adatalek ko keng kalakay. Ha? Kat ni paring Wilson, saan ka di nga katalek-talek? Apay, anya ka di magbaga ni Maring Presi. Atapin na ka di nga, the chicks ni paring Wilson. Awan chicks na day jay. Nalastog laeng no nakasuot ti baro nga kawis na, kada alahas na. Angem, saan na nga maaramid ti ag chicks na jay? Sa bagay. Bayat ti panagam amumimit kin ni paring Wilson. Awam tayo pulos ti nakidamdamagan na nga dakas. Or, kas lang, saan naman nga langat ti babaero, o saan naman nga aramid. Dahil tangarod ti kong kunak bakit. Apay nga atapon ni Maring Presi nga chichiks ni paring Wilson. Saan na pulos? Kwa. Kasla dati kaya't mong ibaga nga, di mo maibaga-baga bakit? Adi bagaking kalakay, ngem. Saan mo palang ibagbagat sa bali, Ngamin kat makunkonsensya akon. Sino ti pakakonsensyaam? Ken anya ka diti ibagam? Makonsensya ak. Ken ni paring Wilson. Anya? Anya tikit mo saan bakit? Ngamin, ni Maring Presi. Iso ti adda aramid na di abroad lakay. Anya? Nakadutlan laki na. Lipliputan na ni paring Wilson. Oy, Nancy. Saan ka kung mga gar-aramid iti istorya nga? Pakadadaelan ti sa bali nga tao. No awan ti pamaniknik mo. Adda pamaniknik ko. Iso na mismo naging baga kanyak. Kan makitkitak mismo. Ipakpakita na mismo kanyak lakay. Ar-aramatin na pa iti silid mi. Patsik nga uri ti gayem ti amo mi nga lalaki. Patsik nga dapi na pasamak kadakwadan. Agasem, sila labos nga maki-video call ka digiti foreigners nga nakachat na. Anya? Pudno ka dito bagbagam, Nancy? Winlakay. Kaano pa'y dayta? Nabayagan. Sipod ididimte nak ijabrod. Aramid nan. Nabayag siguro nga aramid nan. Kwarkwartaan na dagiti lalaki na. Iso nga dakil ka na yun ti pawpawid na ti pamilya na. Anya? Dayta ti bagbagaking ka nga sideline na. Apekawad kang di mo imbaga kanya ka nasapsapa. Kat siyempre, amang ano maibagam ka ni paring Wilson kat imbaga ni Maring Presi nga saan kong ibagbaga, saan kong idandanon. Angim na makonsensya akbotan. Kasi na nagdagsin di barukong ko nga iti kasi nga raramidin ni Maring Presi. Kat saan ko pulos nga maibaga-baga. Nga kasla panag-rate na kat pati siya katagbasbasol lakay. Kat anyang ruti aramidan. Kahit kung ibagan ka ni paring Wilson. Ta saan nga nasaya at aramidan ni Maring Presi itchay. Kat sapay ko ma. Ta saan nga sapay ko mata saan nga madadael ti pamilyada no di kat ornosen da ko mahatap no di kasta isardengan ni Maring Presi tararamiden na angim kasanong arod no marakrak ti pamilyada no ibagam kin ni paring Wilson day nga bana kat amangan no siyak mo ti agmauyong no saan ko nga may ibaga jak kanunungan ti aramid ni Maring Presi. Taamok ka dakis day jay. Pati siya kat agbasbasulin. Gapo iti pa nang ilimlimid ko. Dayta nga, amok nga palimid na. Alam maka amok ka bakit? Ang imjak lang sigurado. Nuan niya ti agbalin nga reaksyon ni paring Wilson.
Marites ka nga talaga, Nancy. Rumor ka. Agsango na. Hindi ka sa raramitin. Lakay. Ni paring Wilson sa amin din, Jay. Uwin nga ron. Nabartek sa amin. Si kamot ti awagan na. Talaga nga nasakit tinakim na iti panangipudnom ti aramid ti asawa na. Kinsaan na patsin ko nam Ti pamati na kadadadaelek lang ti asawa na. Ay nasaan ko nakmat. Saan? Rumor ka. Papan mo hindi padamag si kang Marites. Nga adda lalaki ti asawak. Ha? No, di ka awan ang katiutan nga na impaganakan. Si kalawar ti tinulungan ti asawa kon. Si kapay ti bang datahil ken kuana ken ti pamilyame. Rumor ka. Saklatan di mapan mangsango ken kuana bakit? Alangarad lakay, malwadam Bakit na armas na kadakay ti agriri. Saan? Rumor ka. Paring Wilson. Nabarbartek ka man. Anya ka diti problema. Parwarem ti Marites kasawam, pare. Saan nga nasayat ti raramitan na nga panang dadail na iti asawak. Pero dyan na ti dayaw ti asawak. Apay. Anya ka diti basol ti asawak. Hoy! Danseng nga Marites! Rumor ka! Pare, nabartek ka. Pare, dakkel ti nagdagkaduan ta. Nasayat ka nga paghayam kanyak. Ngem deta iraramid ti asawam iti asawak. Ay, sabali daytan pare. So nga parwarem so na tagsarita kami. Pare, tagsarita kayo into no saan ka nga nabartek. Angin pare, isuna lang karudan ti tinulungan ti asawak. Pare, awan ti pagtungpalan na dahito nga nasayat. No nabartek ka nga may makisarita. Baamtag sa sarita dito. Uray si sasangon to. Dagiti opisyales ti barangay. Kita man dahito post ni Maring Presi Lakay. Anya nga post? Dahito yung post na ti Facebook basay man? Naitan inaganan nakpay, in-mention nak. Kat inaramid ko lang Diyos to. Apay nga kaso ti bagbaga na bakit? Iso nga road. Balbalik ta din naman ti istoryan. Ibagbaga na nga siya kano ti naglalalaki jay abroad. Kat dadadaelak kano la isuna. Gaputa, panggap na kanon nga ipulong king ka, nga asawak. Kasano ko ma? Tawan mo tapos ti aramid ko akasta. Apay nga rin baga natin kasi bakit? Anya? Di mo ko naan nga mamati ka king kuana. Sa anak nga mamati king kuana, angem siguro agad kahit nalaing nga baliktadin ti istorya tapno mo. Makabales king ka, makasubot king ka. Iso nga road lakay. Hindi makadakas. Siyak mo tinti pagbalbalin nga lalakero. Idinto nga isuna ti nakadadot boyfriend na jay. Alala, babaa mo. Madamdama. Kasarita dahil ito ni kiti opisyales ti barangay. Agsasango tayo ito kada paring Wilson. Kat idamag ko kat idarumda ka kano. Anya? Api ko mang idarumdag. No kaya dakat mangipakita akti pamaniknek. Ano nga pamaniknek dita? Kat dita adaladawan da nga nagsarsarita iti gate kada iti lalaki na. Adapay diti agkuy-kuyog da nga magbag na. O kit adda malagay ang pamanagnig mo. Iso nga road. Ang imti bagbaganan siya kanumot ti adaramid na ijay. Mamati mo di kita friends na. Nakunada awan kano ti utang nga nimbaganakim ko ta perperject kano di tao nga timulong kanyak tapno makaabrodak. Kita man iti biyag tayo ni. Kasano nga rin nagsubli ka jay? Kadya ka mo Sigurado nga, agapa kami Ang imon saan na mabali na. Ibagak to ka dati amo mi nga. Makisina akiti silad nga pagturugan. Oray kumpor meditan nga pagturuga kon. Tas saan ko kaya't
Nagkasilid kami kaday nga Maring Presi. Una, madi nga talaga. Kan amangan mat no. Adadakas nga panggip na king kadjay. Nasasayat siguro no saan ka nga agsubsublin bakit? Anya? Kasanong din lakay. Nalabit nga kastoy tinapasama ken. Nga kaguran na kan ni Maring Presi. Kastamat ni Paring Wilson. Wen angin ang kumata basol na atay sa tagar aramid iti madi. Inaramid ko lang Diyos to. Urayan tayo no anya ti agbaling nga reaksyon ni Paring Wilson kalpasan nga maipakitak dagiti ladawan da Maring Presi ken dagiti lalaki na. Kitak man dagiti ladawan. Dagiti aditi cellphone ko. Deta na deta kasarsarita na deta may nga lalaki na Pilipino dayta. Awam mo ti pamaneknek dita nga da relasyon da bakit? Agsarsarita da mala dita. Inamin na nga da relasyon dan. Ngamin regregalwan ni lalaki nga Pilipino iti alahas. Deti ti may ni magmagnada ka deti foreigner. Daka mo no Pakistani, Bangladesh, no Indiano dayta kakalangadamat ngamin. Magmagnadamat lang. Wen ngam nakaswiswid da dayta idi. Ken nagholding hands na pa eh. Saan damat ka nagholding hands dita? Patsenda nga rod nga. Pampatsenda nga rod ti pabasol mo nga aramid ni Maring Presi no. Kastimod lang ti pamaneknek mo. Agpepeso ti magbagal lakay. Api agsitswiti ka di. Hangko mo timbaga nga agsitswiti ka. Ang kasapulan nga da pamaneknek mo. Tapno matakdiram ti. Matakdiram na ti impudnum ken ni Paring Wilson. Tapno saan na ka nga idarom. Anya nga pamaneknek ti kaya daya. Kadi damagin na ken bakit na. Tanong agsubliaki jay. Mangalak to ti ebidensya. Tapos saan nga siya agtenag nga dakas. Kada ito nga mapaspasamak bakit? Kasladyak kayat nga palubusan ka nga agsubli jay. Anya? Kit kasanuar na dadakas sa mapasamak yung kajay. Panggapin na nga. Nga ni Maring Presi? Api palubos ko kuma. Di mo lata mo No adot gagayem na jay. Pagaramidan na ka itidakas. Adangar maramidam. Basta. Saan nga natalgid tirik na kagsubli ka jay? No kahit mo? Ag-apply ka iti sa balila ka. Ay bakit? Nagsasarita kami nga rod iti barangay, iti sangwanan din iti opisyales. Kat talaga nga saan na aklunen ni Paring Wilson nga pudno amin nga indanon ko keng kuana nga aramid ti asawa na iti abroad. Kasla in denial isuna kunak ngamin kat si sasango pay dagiti anak da nga nang kuskusilap kanya. Iti agdama kasinyong kat nakablock ako niti Facebook ni Maring Presi. Iso nga jak makita dagiti post na ngim idandanon kanyak dagiti gagayem na nga gayem ko iti Facebook nga saan pa nga nagtal na ni Maring Presi nga mangpaspasagid kanyak nga siya kano ket uleg awanan utang nga nimbaganakam manang siya kano tinang dadael ti dayaw na ken ti pamilyada. Pinapabasol ko kano isuna iti bukod ko nga aramid. Ibagbaga na nga siya kano ti adot lalaki na ijay abroad. Ibagmet kit dita saan nga patsyen ti asawak dagita nga ipapabasol kanyak ni Maring Presi. Angin kahit ko tagsubli. Kahit ko iparupa kini Maring Presi nga awan ti basol ko tinaramid ko nga pinangipudnok iti pamilyana nang runa iti asawa na ti madi nga araramiden na. Tasyak mo ti madi riknana. Kasla pa nagriknak nagdagsen ti barukong ko nga. Kasla kan kanunungak ti aramiden na. Di ba?
Gusto lang mo dinaramid ko. Tapno ital na, isardeng nan, tikas na raramidin na. Kasin yung saan ako napalubusan ti asawa ng agsubli. Kinasaritak mat dagiti amok kat maawatan damot. Tauri isuda kat madmadlaw damot nga da aramid ni Maring Presi. Kahit kumaten ti ag-move on, kahit sumapol iti sabali nga employer, ang aging gaita kat sa anak pa nga nakasapol kasin. Kasla bayat ti panaglabas ti aldaw kat kasla dinakmeten palubusan ti asawak nga agsubli di abroad uray inton kaano. When kasin yung ibagbaga ni Oscar nga asawa kanya nga sumapol kamlatan ti sabali nga panggedan mi nga saanen nga ti panag-abroad ko ti tigas lang ituloy ko taamangan no dantumanan sa bali nga mapasamak ket ni ang impatsek kasin yung nga kasla saan nga kayat ti asawa nga agtuloy ko ti agabroad ngamin adamak na nga dumteng to ti panawen nga maaramid kumet ti inaramid ni Maring Presi. Katibaga king kuan awan ka di talek mo kanyak lakay. Apay panpanunutem ka di nga posible nga aramidek tumet ti inararamid ni Maring Presi di abroad. Saan mo't bakit? Angim adu ti posible nga dakas sa mapasamak king kadjay. Kasanun no naanya. Uray no awan ti aramid yung madakes. Ngim sikat idang randa. Sikat ti pagaramidan da iti dakes. At da nga mindigit ti kasta nga mapaspasamak. Lakay. Siguro dati damo nga panagabroad mo nga maditi na pasamak kada kay nga kumare. Senyales siguro nga saan nga para keng ka ti panagabroad. Bakit? Lakay. Napadasa kong tinagabroad. Kat awang matinagbaliwan ti biyag tayo. Wen ata rugrugik nga rod. Umuna nga kontratak. Ken nagbaybayadak ti utang. Ket siyempre mabalindan doon nga gurnong into nagsubliak. Ala, panunutin tapilangan na sayad na bakit? Paliwin tapilaeng. Palipasin tapilaeng neta nga napasamak kada kayo kin Maring Presi. Aging nga di agmaw-maw neta. Saan nga natalged tiriknak? Nga agabrod ka manen. Lakay mat. Maawatak met kid di ni Oscar nga asawa kasin yung natikunanak at saan ka nga nasayat nga senyales ti damo nga panagabrod ko. Amangan no adanto sa bali nga mapasamak nga dakes no iti panagsublik iti abroad wenno iti sa bali man napagilian. Kadi di agdama kasin yung nagsubli ti sigud nga biag mi nga no nababati presyo tinateng basit laeng ti paglakwan ni Oscar kadagiti inapit na problema kami kadagiti mabayadan nga bills ken syempre dagiti kasapulan dagiti anak mi ken ti inaldaw-aldaw nga kasapulan mi. Dahito nga ro di ba kabuklan di ba kasarita kasin ket dadakay man ti pagdamagak ituloy ko kaditi arapaap kung agsubli di abroad wenno saanen. Kenno adaman dati makatulong kanyak nga makasapol iti employer agpanawagan akman kada kayo makasin tabareng no makasubli ak tumanlaeng iti abroad ngem unti mo nga aramidek allukuyek tirik na ti asawak nga palubusan nak nga agsubliak. Agyaman naglaunay kasin ti anos mo nga nang tedbiag dati nga pakasalita kasapay ko makit nakaibatit adal ken na nakaited liwliwa ken pagsarmingan di biag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema pagayam mo, Nancy, iti Cagayan.